Apot nelitum pini ladak kevang ke lake itum ning karong alamthe, athe pi apot ma pulote nelitum ladak itum kachinghon amuso bangkethom alanglitum Calcutta along alanglitum dance, Bengal dance pu TV reality show along alanglitum aphan selected lo pu laso karjulong pen, labangso abirta karjulong pensi nelitum sitame Women KSA asong atum sitame ning chikhang un-e pensi nelitum dak vanglo lapen alanglitum aphan nangkarcho program si nelitum pini vang, mane hirjume kipidun labangso non alanglitum hadak mesen pen kachepatedun thek pame thekji aphan non alanglitum tarik 16 barpo alanglitum bangkethom Senso Terangpi, lapen ke Nimso Terangpi, lapen ke Nisha Hazarika. La alangtum bangkethom Senso Terangpi lake Rongchedon, Rongchingbar, lapen ke Nimso Terangpi lake Lurulangso, Nisha Hazarika lake Rongtharve. Alanglitum la bangkethom osomar atum select ponlo TV reality show along lasi. Nelitum Women KSA pen isi kepachini kangtung mate isi kachiniri kangtung abang lahelo itum Karbi Anglong arat aphan sitame athe Karbi Anglong aso ladak ilitum osomar atum pulote hadak akangtui an apate lason kekan kacharli mate kelun kacharli mate lapuson ke khela dhula nathu abang ke penang an angsong an ledundelang pusi nelitum thekdunlonglo, le keledunlo, kisman atum ledunlo sitame keledundelang si ke-onglang lasi nelitum non council asor aphan sitame isi kachiningri mate kepachini alamthe ke lalo itum Karbi Anglong osomar atum aphan sitame lapuson talented kedo osomar atum aphan pulote kachirap kachetodunji aphan si chiningrilo. Lapen non Women KSA asong sitame nelitum non labangso bangkethom amusomar atum aphan Senso Terangpi, Nimso Terangpi, Nisha Hazarika, la alangtum bangkethom aphan ke nelitum sitame un-an pen kachirapdunpo pusi non nelitum sitame chesik chedang ponlo athe lapuson alanglitum a-talent kedo pen ajok asap sap lang musomar atum alanglitum kachepaduk pen ajok mate alanglitum a-parents atum tame chepaduklo, alanglitum a-parents atum ta apei atum sitame puna ba hem isi apo atum sitame kachepaduk pen ajok si alanglitum osomar sitame angsong an ledunlo. Lasi non nelitum Women KSA abang ke Karbi Anglong along kopi ason si kedo ma lake nelitum kachirap kachetodunji aphan si kaike sitame nelitum chesik ding pensi do lasi. Non labangso kekan anatthu kepaprangdunji ansose talent pu ahormu ke lake anuttin alongsi kaprek lapusi la bangkethom amusomar atum sitame la kekan a-talent abang dokok apotsi latum aphan ansose kerung pangtuidunji aphansi nelitum sitame pini ladak vang pen alangtum aphan sitame hirjume pidunlo lapen hadak kedun pen kachepatedun pen kehaidunvek thekji aphan sitame alangtum aphan sitame hirjume pidunlo. Lasi non kadokave parents atum aphan sitame kachoro ke lalo alanglitum tame apor ateng pen osomar atum aning kehang ateng pen pachetonunsi labangso dance, Bengal dance Calcutta along alangtum non tarik 16 te hadak ke pachedandunji mate pachepatedunji aphansi alangtum sitame pondunpo pusi karjulong apot. Kala lason kacharli adim pensi kepon ma mate alang hem along jongjung kan pen lo? Alanglitum la bangkethom osomar abang ladak Singh Dance Academy pu dak Diphu alongsi do, ladaksi alanglitum pacharlibom, lason apor ateng pen la coaching type ason pacharliponbom lasi non lapuson angbong pensi haladak sitame audition pidunlo Calcutta along, alanglitum parents atum nangchethan ateng pulote lasi hadak audition kepidun pensi alanglitum aphan sitame selected ponlo pusi nelitum birta long.